Kua puta te whiu a te kōti ki tētahi kaiwhakahaere kōhanga reo o mua i tāhae rā i te 21,000 tāra i tana kōhanga reo. Ko Patrice Naha Gillies te kaiwhakahaere i te kōhanga reo o te whānau Mana Kākano i Te Papaioea i te wā i tāhae ai ia i te pūtea nui nei. Ā, ko te whiu a te kōti ki a ia mō tērā hara ōna, E ono marama e noho mauhere ana ki te kāinga. I te Kōti ā-Rohe o Te Papaioea tō tātou tangata a Heta Gardiner i te rā nei. Nō reira Heta, pēhea ngā whakaaro ki te whiu? Scotty, Kāore te whānau i hiahia ki te kōrero ki a mātou o Te Karere i te rā nei, engari i kite i te tino taumaha o te whānau i waho atu rā i te kōti. I te hanga āhua, pērā hoki te āhua o Gillies, I te tūpou te māhunga, ā, tē hiahia ki te aro atu ki tōna whānau, tē aro atu hoki ki tōna rōia. Ki te taha o te whakawhiu ake, i whakawhiu a Kaiwhakawā Morris me whakahoki a Gillies i te 20 tāra ia te wiki ki te kōhanga reo, tae noa ake ki te whakahokinga o te 20,000 tāra, Scotty. Nā, ko te whiu noho mauhere ki te kāinga, toru marama, ono marama rānei? Ā, toru marama Scotty. Toru marama. Tēnā koe i tēnā whakamārama. Nā, ka aha te kōhanga o te whānau Mana Kākano ināianei, Heta? Ā, Scotty, katahi anō mātou ka rongo i te rā nei tonu, nā te kaha o ngā taumahatanga ki runga i te kōhanga reo, nā te kaha o wēnei pēhi ki runga i a rātou, i kati rātou i wā rātou tatau. Ahakoa i kaha te whānau ki te tautoko i a rātou, ā, pūtea nei, ā, aroha nei hoki, I te otinga mai, nā wēnei mahi tāhae Scotty i taumaha rawa mō te kōhanga reo, i te otinga mai i kati wā rātou tatau. Ka rawe wēnā whakamārama, Heta Gardiner i Te Papaioea e mihi ana ki a koe.